Tisangho, nangli ning oi-ikpiklo bo. Ke-oi meme asonsi dotangkok le. To, neliphan la batai sisi ke nangli ne diya-ikdet non. Ne ko-an ne ning kedok arloso ko nangjoine long namdetdetlo. To, tang ne nangbor-ipipo. La batai sisi ke neliphan ne diya-ikdet non. Non ephong itum damthulo nang akesar pen ya. Yes, tame chingkipo. Neli nangbor-ipipo. Ko ekeng prak ta kebi dam long nang le. Bang sandal si ne vardun apot te. To, ya sita pale dam nanglanglo nang, nangli lapu nangli ning chepa-oi ra ke itum thangta chunchelo. Ya sita bor-i langlanglo nang, neli ta un-an pen nangchetodunpo. To non batai si nangphan apor nangpipo. Sita pini ke lam pabat damri noko. Nangli ning kehang kopima laso ateng si neli than-ikpo. Akesar atum ke kachepindak aning dokde. Arnisi ke itum asapso chepindak amchet asonlo ke. Laso apotsi aning oilaklo. Pini ke lapu kalilo chepabihek si ning kehang damlo neke. Chepabidam hekpo pulo. Mane pini abang ke nangli ke, mane kachepabi si ning kehang lasi ajat ason sitame nangliphan ke kapabilok nangpo. Oh, asapso pakomchet he. Chok. Aman kepilo jatlo neke hadak lam nangningjedunlelo ta. Oi, oi. Chok. Lasi damlo nang, ya sita neli ajat pen non neli chingki chethanpo kesar aphan. Pakroi aphan ke bor-ipo lapen nangli long-ikvekji ning chepabiri. Ante hadak pini ke chepabidam hekji lapen nangkangjinso memeji pu apot. Pini ke ajat achingthang thelo lapu ta choklo bo. Lapusi kemelo, lapusi akangjinso ta kelongthupo. Nangphan si ning chethelo ante. Matha ajat matha ri non. Da, palele palelo nang itum. Dam nang bo. Dam nang, da. Sandal vanpilo ma arnisi nangkevardun. Ponpiklo. Oh, di ponpilok nang. Dam nang de ante. Da, da, da. Uff, kederlo le ha. Pini ke dongklap ta avelo le ho, lahei osomar atum sandal ana nangponpilap amat. Kederlo. Pini ke sandal ta chethanpon mo avelo ke ho. Sarpe! Uff, arni leke so kaphang-ok le kaphang-ok. Kove le choji ta bithi an ta ave ba. Oh. Kopisi pasilor lelo nang ho. Jo, bithi an ta avedetlo. Arong ike tan le nangtum si bi pacholap ke ma. Nang si le ho. Pai ta pangkai ke jatji ke. Pangkailo, abi atum si tet dak dak detlo. Hala ne nangthan he. Osa atum lake vang ta ho. Lasi la tamari kelang aphan pene ok, pene nam viram neng bo. Oh, nang han ave pen ke. Keder ta kederlo jo ne thu ke. La background kave pen adaprang daprang pasilor veri ho. Pasilor le te, chover ke chover in choingtung tuk titi lo. Arong nang-epi tan ke nangtum ta hem kelang abang, butang det le la hem kehon veret ke, ahem ke ingbo belu, hu la biri bithung kopisi kave ma lahai si langdun nangji mati. Pai ta ingthin nangji ke et chot ke som chot kali. To, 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 cholo ho ne adaprang daprang iphu kam pipe pelang meme ho, ne hala osa atum aphan han nam pidam nanglang jat nanglang. Oi, to, da, da. Ne ning kang na kangpiklo to da pen ta. Hu latum ta. Ne sandal nangponpi da jo, non ta neke angselo kedam nangpo. Ning hang si kachovardunlo bo. Ba, vardunlo, vardunlo, sandal ponpi da nangji ke mati. Ho, amonit atum aphan lang rai pen ta chinilo. Ahem hu si ning chechar plot puke, akaprek kalilo latum. Arve janglo te la harlung dukra iditilo. Amonit atum aphan kelang pen ta chini mati, arje pen ta chini mati. Komatsi latum sandal nangchethonji ne nangchethonte ne la. Hala ka aphan than tha. Chonghong sandal nangpachethon o. Tha, chonghong sop tha. Sandal nangpachethon o. Ne non ha kulat dam rai lang. Dei. Ko penang yo, ne puta theu lo ko. Kesai sai lo, dam na pi ver ma ha. Oh. Acha, arnisi mehai tong kevang, hala ipo kartung no lang mesen nangdi sandal pen he. Oh, tiko, a sandal ta pondet pon ko la to. Pondet pon ave ko ipo long he. Pu ya ning thiong lo tiko non ta. Laso dam lo. Ko, ipo sandal itum le nam de te, tingge ring susopo. Kep tu nang bo hem achok lo bo. Dam ite dam nang ko, ta niki ring su phere pe kan tiko. Thang thelo, ni dolo kep tu nang, mathang lelo. Eh, Korli. Iso lamar jilang bodi ko. Ko puta. Rongphar hem chini ma ko tu. Kuma Rongphar abang lo. Jugen Rongphar he ko. Jugen Rongphar a, Jugen Rongphar ne pulo ke ante. Aso pulo ha ko. Kalang lo. Ong sar lo bonte. Ngai kimi lo bonte. Kalang lo ti ho, pura chipi lang ho. Oh. Nangtum athe pikpik lo ke ong sar, nangni athe pikpo bodi non ke. Nini ta don lo ko. Eh, eh. Da hem na mang dan. Da, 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 da. Nangli along vek bo. Nangli lo hong ko nangtum ke. Parnisi arong phare me damle po pulo. Oh, pini. Oko la sandal chethon dampo, ako apadok dampo pulo. Oh, da. Ong ha. Da nang dun thuji ma? Oh, da, dun thupo ko. Pini ke lam ningje dun thu nanglelo itum ta. Oh. Parnisi ason lo he. Sitame pini bai chepabi dam hek po. Herak thu meme lo parnisi ke. Ko alangli si lam pabat dun ret ke. Pini ke lasi apor pilo he. La chepakeng dam mon ko. Oh. Dah, damle dam, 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 dam. Kopisi nangning chepa-oi re lo ho nang ke. Nangning chepa-oi re ta le avelo. Pinso ke non ephrang si ke-ong lang ko, long bom le. Langni tha mehai yo. Oi, to, to, to. Komat lo alangli ke ante? Ne mehai kim ni lo pa. To, to, padam nangpo nai than he. Da sa dang piam tha da. Dang piam po. Da. Pai. Laphan ne dode yo neke. Amonit ningli kelang no le masi achu ningli voter nang nak pile. Ho to joy ho archar julong lokji. Nangpo ning hang pinso lo me lang no ta. Na ne po ke. Chini dundelo. Bajar kedam tang ho. Nal ne ong hai dam ke. Hithi kedam bon. Kalang ma. Philippine ma la ya. Oh, kalang lo. Arji lang mesen he. Osa lang me nangkokji athema neli along si nangchidun pinak le. Laji, laji. Oh, jo nangli ong ta nangli ik alo jo. Oh, sa, nong loi lo bo. Dah, ka nang ke 100 nam tha la. Jo nong loi bo sa. Dei. Pisi nang kele dera dera. Oh. Sandal ta halaso ahi itum pondet amat. Chethon mo vedetlo, tovar ta arlong angse. Vangpe jo nangkoklo, amatsi dera lo. Ne nangthan bom he, la henlo, pu alangli henlo. Oh, oh, oh. Lapu alangli ke, ahem ta bang ke cholong junlong. Ili an ke sose chet. Bang kamatha ta ardi do muchet, kacharli ta le muchot. Lasi neke, la isupi ta, adon kaprek ke pinangnelo pulo. Ako lapu alangli ke, hala nijirpo ta. Nijirpo pok-et netum aphrang lo charli ahut ta charli rapetlo. Laphan ke neke bihek pensi kethekdun longlo. Aoso mesen ma henodak mata. Lasi neke, hala bang ke banglo, la kachechini tang pen le, pache-en pachedo nang pulo ti sarpi. Neke nangtum aling lo, neke nangchini un-edetlo. Kali nang ta amuhet pen chingki bomlo ke, alangli ta mesen ma henodak ma kachingki kachethan koson ma. Neke mesen. Lasi neke, lapu alangli aphan le supi bang ke chupi nang pulo. Nang aling lo neke. To, to, to. Mesen lang bo ong hai tum ke. Pu henlo. Kocho hala kesar bang nangdunde ma. Pini asai dokok ma la bang e, angchetong-edetlo yo. Lalo, non lom office along ta siksak ule. Nangli vanglo melo sa. Bo, matsi non lom nangli netum mena chebhong totlo, hem doso jolo. Kardom, Rongphar sangho, kardom. Bang lilo ma nangtum he, nangtum aphan bang rinot pulo mati. Nangli ning le oilak sitame Rongphar sangho. Nelitum ke jo, ong kengri niho kengri, nangchoningri nangchoning lang isi vanglo. Therak thekthe lang ma nangli kopusi neli hem kengkam nangchibi hailo. Sonam han ardep, ardep laila nangpo ong la. Ahok lo. Thangdak order avepin men kopusi neli chok hai mati. Anchot ta kalilang. Neli sandal pondet ta kehai. Leke nening kithi pon par ke nopak ke sat dampo. Lapu kalilang ho, chingki jom chethan jom ning ho, to, to, ingni tha. Ingni tha. Kalang ta kalanglo, Rongphar sangho, pu neli ni pu ta ahoklo. Ilitum pu pakram kram dak kayat ta sulile kasedeng pen ke chunche, lasi itum chingki jom chethan jom sena. Neli si parni si ta ke, neli dai dolo kechokchelo. Lasi pini ke nelitum nangchepakeng isi vanglo. Lapen pu alangli sitame nangliphan nangchinghon-ikpik. Sandal nangvanpilo ong ho, parni si nangli ne vardon apot. Chesong, kangni adim vanpi tha jo, pu alangli. Konat kangni adim lo? Non si kedam nangpo le latum ke. Punoi, kopilo nangtum ahok nangkachethan alam kedo lang ai. Kaita nangtum kachobayan avelo theksi. Tamilo, tamilo, tamilo ni choklo. Dak room aram tame ho, tot krai po. To, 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 kopisi kesoi ason dolang ma soi lamoi. Nangtum ke ahok alam me nangthan si thekthelo. To ne ta sai kaprek lang to. To. Soi serak rao. Pu osa pen itum ta kachingki ning ason dopik lang yo. Kenelo ti Rongphar sangho. Apar ni si neli si lam pabat arelo, lapu alangli ke kechokche avepin. Alangli ke jinso meme ho, nanglitum le jinso sep lote komatsi jinso lang ma. Alangli pai, alangli po ta kangtang ihivur, ihivur kekat kalilo. Keso si po, mat chongkreng marjeng lo. La-anchot ta kalilang, alanglitum ke ahem keplang sining checharlap chiklo longso theklap kalilo. Neli nangkethan alam abang ke lapulo. Alanglitum ke ahem ta do athai ave pin. Ahem kerak ongsi chiklo arni checharlap lo. La arve janglo pulo tangte ekdom chichi chichi pajo ta harlung dukrai, phole dukrai an pin lo. Lasi alanglitum ke muthen udeng epak do lalo asapso kejok van ta. Ante, parnisi pen nangtum nangkapachobai ke, chelong chainong ta pong masi kivi sivi un-e sa set pute mati. Koson nang ti sangho, nangli ning samlo ma? Mesenlo, lasi asapso hirdun thuchet nak nangpangjinso meme nak. Kalang de. Laso korjang ke ne longvek nang. Longvek nangpo kalang lo. Ke ne luti Rongphar sangho, parnisi nelisi, lama kele ningje-ik pitlo. Neliphan ne diya-ik detnon, pu alangli ke kechokche thangnat ta ave, alanglitum aphan te jinso meme. Pu mat ahem paisong anta ave pu masi pret, mot angkrak pu thek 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 do ho, pu mat ahem bari bithung, hanse rong irong rong ni do ta. Chainong chelong si bang, chainong chelong si chopidet, chopidet lo. Lapai angkrak pen nangketet ekdom han ke chopi pu mat siksak pik lasi alangli ke kacharplung dun la kaibong isi arnivang ta. Amatsi neli abang ke alanglitum ahem ke chainong chelong do-ik pik pu nangthan-ik detlo. Ba, arnivang nangthan si kaprek kaprek bo. Parnisi nangthan ni nanglitum kachedeng akasu ta chodet varphit, chodet varphit pu choilo pini ako kaprek alam nangthan thulelo ke. O, Rongphar sangho, nangho-ik are rinon ho. Kadokave ta nelisi kechokchelo. Neliphan le nangpu-ik pen pu alangli ke thangnat akechokche ta ave ho. La ta neli lo, kechokche ke. Alanglitum ahem ke keduk o ajoine, alangli sarpi sarbura sitame keso pu mat keklem un-edet ajoine si alanglitum ke kapleng kenam lok aphan anta tangka sika isi hini ta avedetlo. Amatsi alanglitum ke lo pensi kaita an kechocho, lasi lo kechodet lote alanglitum ke varphit, chodet varphit, chodet varphit pu nelisi akele ningje-ik pitlo ho. Lalo, sita nanglitum si arnisi ke lam akele pabat dun-ik aret le. Son aphan ke samang puti ong di kali ma. Kalang lo. Ante, parnisi nanglitum nangthan ke, nangli ke keso ta do pute. TB akeso do pute. O Rongphar sangho, konat akeso si kedo-ik ma, konat a-TB CD lang ma, alangli ke bihek mana so-ik-e pin lang, a-ok pran me-ik pik. Alangli ke achethe anta vangveve, konat akapasi-i lang ma, kapasi-i ke aphi alam lo, mek kejang lo putangte alangli ke achethe anta vangveve. Nat akeso si kedo rai ma. Ajat alam ta arju ingtungtelo, nanglitum alam ke sop ta kachobai angse lo. Lasi nangli ning oi rinoi, nangliphan non nangno nangpudun dakpo. Nangli ke nangjon thi-ong, lapen nangli hem duk-ong. Mo neli sopi nangdunjui te pilo, neli sopi an ke ahi tong pachechopo ma. Nangli ning oi rinoi, hem chedam joinoi. Dei, keduk apinson ke nelitum chupi-ik thelo, ma kali ma sarpi di. Lalo. Hem chedam joinoi, pini ke. Lapu alangli ke neli osa lo langponnoi, mo adam asar arni nangdunnoi. Eke neti, oh, Rong. Ti, Ronghang sangho, nangli ningje-o nangnelo. Abatai batai lo nangliphan nangkevan sitame, abatai tin nangvan tha thangta chunche. Thengpor, thengpor pon neli si longledetlo. Lapen ong, nangli ta arju pame tha. Neliphan ne jon thi-o lapen ne duk-o apotsi nangli neliphan nangkhinde bo. Lason ne chokche piklo. Neli ta ne jon thi binong kali. Bihek angko neli sitame hem arlo nudeng chikopri pu ne pai atum nangpu arjujedet apotsi non ne jon thi hek chot. Lapen neli sitame un-an ke bor-iji nangli sopi aphan jongsi neli pon longlok pulote, ahi ke pachechoche neli ta. Lasi lason ke chokche nangli nangpu keduk keplang lahoi ke dobompo, la nangli osa aphan ko-an alon do ma chelang onjo, ingtang oi he. Alom lom lote sap nangbo, theng nangbo pu lason ingtang oi amonit si nangli osa pute mo nangli sopi areng sodun rena. Non ta langtha achu ke ho ok kibong ho mason tar phrok he. Adam asar ke nangdun nok nelo neke. Nangli sopi ke nang ta nangnelo. Arloso dopik lang. Di ko Ronghang. Damnang bo. Dei, damthulang Rongphar sangho. Sandal la che-en non, hala chain ta che-en det non. Da, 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 dam da. Joy lo, vang lam lo. Ningje ra nangnelo damoi. Theklonglo bo sarpi. Amonit atum ning an ke heno ta kopusi sopi aning kedok ma hedi. Oi, oh. Oh, kopilo, ne song en tim thade. Kopi chonghoi ko. Ma cho kai pidi ka moi. Het osa, nangli han ne sensi nangtin heni. Pu, pusi nangning thai lo. Ong pusi nang ni. Lason kali, neli hem lason nangcheplang thabra ri. Pon ma ko lake jo mong ko. Dak ne hem lason kani kecho, lason ason ason kecho kejun. Lason amonit atum aphan itum kroikre pu nangchinine ma? Ong puchot ko, non ma chethur ma dor thor dei neke. Nangli hem akesar aphan neli kemesen pusi nangliphan ta neli sopi nangchipiji puchot. Ji ping ha ko. Damnoi nang ta non ma ne hem pen. Chitang noi. Damsi roi. Theklonglo bo non ke sarbura. Rit an ta phophe rong an ta phophe asonlo bo. Chongvai ma chongvai heme podoi khailo bo non ke. Ha chit nang ning ha ning ke mo.